Pemirsa, jumpa lagi bersama kami Ari Indonesia TV. Hujan deras serta angin kencang merusak puluhan rumah di Kabupaten Batubara, Sumatera Utara. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, namun kerugian materi ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Inilah video amatir yang direkam warga saat hujan deras dan angin kencang menerjang sejumlah wilayah di Kabupaten Batubara. Kencangnya terpaan angin ini mengakibatkan atap rumah warga terbongkar dan terbang terbawa angin. Data sementara dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD, Batubara ada sekitar 23 rumah warga yang rusak. Diterjang angin puting beliung terbesar di beberapa desa, di antaranya Desa Pematang Nibung, Pakam, Medang, Pematang Cengkering, Durian, Medan Baru, dan Desa Gambus Laut. Jumlah ini diperkirakan akan bertambah karena petugas masih terus melakukan pendataan di lapangan. Pasca bencana angin puting beliung, para korban mulai mengumpulkan material bangunan yang terbawa angin. Kebetulan kita tidak ada di tempat, Bang, lagi keluar kita kondisi. Ini dampak angin puting beliung apa terhadap rumah? 85% atap habis, Bang, diangkat sama angin. Para korban angin puting beliung berharap ada bantuan dari pemerintah untuk biaya perbaikan rumah mereka yang rusak. Dari Batubara, Sumatera Utara, Fadli Pelka, Ara Indonesia TV memberitakan. Pemirsa, untuk mengetahui berita update lainnya, jangan lupa subscribe, follow, like, dan share seluruh akun media sosial Arah Indonesia TV.